keren, namar pikan nang keren nang ibunia. Bapin pensai ru kini gibreu mulai, namar kini gibreu mulung siteng kli. Nga persang man keli tapi baya song sit kane. Kidong kersan jong pra nga keli yaki ni pide le sitom madu kar ngene namar pi ban pertahu pra siu pra ru kerendang kasete. Nga balai alam election pelat metal aset kerendang. Menta dadap arpau saus nem. Mi sakawe kan kaseng gabanga i kumbakasma kumta. Yos gawam. Kabasma kumta daya pikir. Bad gaiteng bagakta nengkong yaki konsamla. Bad kakta ru yaki longkemi. Hai kerteng bait palat ia kejat benriu. Hi Dekata ngau ngi ka ba ima. Kata de ka ba ima, de nagradaw ngau ngi ka shit ka kluj kani ka election MP. Kidon ki kun samla ki boong. Ani menta telami uwo kyang nong ba. Hanaus en tirot sing ha ka kerteng jong upra. Anda yawat ya keji sisa. Watang si tengen si rempat yakot. Kadai ke political party ke compare. Habangi kendu ya kene ke batmai. Kane ke political party ke bayalam iba arden baseo moy. Habakilek kan bas election claim agenda. Pijus ngap hanem judon ka agenda. Ka agenda ka bakiwan hakmat jong kipadba kalong. Daitang mangi ubahok. Jus ko tenat. Jus ko skuin. Daitang mangi ubahok. Baro tu bapop sudah. Haus ngau bah lele te pim long su. Hitip ki ngom no. Utei de ubatu. Borus pa hana utei de ubatu. Lene katai kade ke batu. Yaki baduk pada, hey pikir deki nong tu. Kebaik dia kata. Gabamut banduk rumlong, banrus pa rumlong, kabalong de tanguprak. Kata kade kejing Te kabangamut banong hang ne kalong. To ya pikir bah. Mapi kipaj ba nong tebut. Namar uno kano kebriu, lane kano ke parti, lane kano ke seng, lane kano ke seng niam ke seng balang kar parok kat badai. Kibaong badai tang mangi kibahok kalalai lepah. Lalaj lepah. Bat kiyalap ia kanekakan bas election baro ki political parties ki basneu sudah. Ya umodi rumlonghi. Ya kesonia rumlonghi. You Preston rumlonghi. You Conrad rumlonghi. Mano balong. Hanalong tangupra. Tengah ngasukur ngakli nganu tuak lepi. Tenaka takadaw ka kluj kanika election. Kajing shit kajing kluj kalong palat. Balay nakisis pangut kibriu ngaimat si pangut kingay.